lebitso la ntate Morwa Lemayagala. Ke a le kgotsisa bana ba ntate. Ntate Yeshua Magodimo yena mokgefa yo a tlhotseng lefatshe le legodimo a tlhola diphedi tsa lefatshe ka moka ga tsona a tlhola lewatle mawatle dinoka le dithaba mme a re ga a fetša a tlhola motho ka seswantšho sa gagwe. Ke a le kgotsiša bana ba ntate, ke a le kgotsiša bana ba ntate Yeshua Magodimo. Ke kgotsiša gape le bakgethwa ba gešo ba maloba, ka kgotsiša le bakgethwa ba ka mogae ba Timothy Global Borders Church, ka kgotsiša Masione, ka kgotsiša bazalane le maapostolo, ka kgotsiša bakreste ka moka ga bona ba lefase ba bohle ka moka ga bona ba dumelang gore ntate Yeshu wa Magodimo o teng. Ke a le kgotsiša mme ge letšatšing la lekgono e le letšatši le lentle phirimaneng ena le kgethilweng ya letšatši la Sabatha, letšatši le le kgethilweng ke ntate Yeshu wa Magodimo ka sebele gore ba tsebe bao e leng gore ba bitšwa bana ba gagwe, e be letšatšing le ba tlo go khutša mme a ba e le ge ba itumiša ntate Yeshu ya ba e itumiša mong wa bona. Ya ba e le ge ba kopane, e le ge ba tsene ka gare ga thapelo ba tumiša mong wa bona ba letša dikopelo tša go mo tumiša. Ya ba e le ge ba tla ba e le ge ba tseba gore nepo kgolokgolo ke go tumiša mong wa bona yo maatla, mme le ge ba tla ba dira mohlale jwa mathomo e leng go hlompha yena mong wa rona. Mohlale jwa mathomo e leng go hlompha yena ntate Yeshu wa Magodimo. Go rialo bana ba ntate ke a le mema ba tlamelang kgauswi kgole le kgauswi, ba tlamelang kgauswi re tle re je sesola ke se ke le gata. Sesola se se beile ke ntate Yeshu, ntate Yeshu wa Magodimo, mme ge e le ka morao wa gagwe gore bao a ba ratilego e le go bana ba gagwe ba fihlelle ba kgoši ba jile ba kgoši, gore tše tšohle ka moka ga tsona di bona le ba tše bonolo, bana ba gagwe ba seke ba bolawa ke tlala. Ke ka lerato go tla ba go etsagala jwalo. Jwale pele ga ge re tšwela pele ka go mathagana hlogo e ya tšie e le go sesola se se le go pele ga ka e le sesola sa ntate Yeshu wa Magodimo, sesola se re tlo go mathagana sona mme a ba e le ge yo mongwe le mongwe wa rena a tlo kgwetša lerathana leo le tlo go ba ge le dutše ka gare ga pelo ya gagwe, ya ba e le lewe le tlo go mofa tsela. Lerathana leo le tla rego ge le dutše ka gare ga mogopolo wa gagwe ka gare ga bophelo jwa gagwe, ya ba leo le tlo go mošupa seetša. Go rialo bana ba ntate ke a le mema a re kopaneng sebakeng sena e le sebaka se se kgethilego ke Modimo ntate Yeshu wa Magodimo ka sebele, ga se sebaka se se kgethilweng ke motho wa lefase, gobane motho wa lefase yena a ke ya kgona
Mchezo ka mga di kgonagala ka ena tsa tshwa magodimo ke ka mo go tshwanelang gore ka dinako ka moka re nne re itebogela go yena re a itebogela go menagano a re ponye mahlo re ikgopelele go yena gore go tle go be ena tlo go tswetša mosebetsi o na feleng go tloga mathomong le go futla mafelelong mo lebitsong la ntate morwa le meya gala modimo wa ntate modimo wa lerato modimo wa bophelo modimo wa ka wena modimo wa Atama modimo wa Seth modimo wa Enoshi modimo wa ka re a go mema ntate gore kena le rona ke ga mosebetsi ona ha le go bona go re tsamaišetša mosebetsi ona go tloga mathomong wa go fitlha mafelelong ebe wena o tlo go re tlhahla le gore tše tsotlhe ka moka ga tsona di tswe go wena di seke tša tswa go motho wa nama go rialo e le ge re tla ba re itebogela go tla ba re dietse mogaong jwalo ka oo re kopela batho ba bohle ka moka ga bona ba ba leng ka dipetlele ba ba le go malaong a bothata malao a bolwetši gore ba kakole ntate ba phele ba ntšheka gare ga malao a bona sebakeng sena o fitlhise pholo maphelong a bona re a tseba ntate le letšatši le beile go wena le ke la fetolwa e fela leo le beile go ke molong goba diabolos o ka le fetola ntate ge re ka go kgopela ke ka mo re kopang wena re reng ba bohle ba ba le go dipetlele ba bohle ka moka ga bona ba e le gore maphelo a bona a gakalegile ba gakolle ntate tsena ka gare ga maphelo a bona ba utlwile botlhoko o ba gakolle o ba ntšhe ka gare ga kgakanego tše ba leng ka gare ga tsona mme o ba etelele pele ka seetša sa gago o ba direle toka gore ba ba le go ka gare ga dikgolego bawe e le go basenyi le bao ba tshwerego ka go aketša ebe ge o ba gaogela ntate le bao ba tshwerego ka baka la molomo ebe go ba gaogela ntate le bao ba tshwerego ka gore e le basenyi ka nnete e le bawe diabolose a bušago ka gare ga maphelo a bona o ba gagole ntate mme o ntšhe diabolose ka gare ga maphelo a bona gore ba sokologe ba bue go wena ntata go bona diabolose yo a keneng ka gare ga maphelo a bona a ba mislita a ba fa tše sa swanelago a ba bela tše di sa ba swanelago a ba fa tšeo di dirang gore ba tswe tseleng ke yena yowe go kgopelang go wena jale ke ka moo re rego diabolose kena kry-a modimo ntate kena ka gare ga maphelo a bona mme bao ba le go dikgolegone dipelo tša bona di retologe di ska ba tše dithata ya ba tšewe di tlo go nama di thupilwe di thupa ke yena ntate ge diabolose ya ka tswa ka gare ga maphelo a bao ba le go dikgolegone bawe a šetloga ba dirišitše diphošo tše dintšhi tše di šišago dinamana tša mmele go tla ba e le ge re kgolegile ge diabolose ya ka tswa ka gare ga maphelo a bona gobane diphošwana tše di jwale ka tše ba šetloga le ba di dia ba ka sa di bušeletša
e le ka morago ga ba phese go rialo o tla ba o dietse mogao ntate ge o sokolotse dipele ba le go diteronkone bawe e leng gore ba tshwerwe ba dirile melato ya go šiiša nama tša mmele. Kgopelo ya rona ke gore e ke diteronko di ka tswalela ga ba tša fetoga dintlo tša modimo ga ba dikereke e le ge wena o tla ba o tsene ka ga dipelo tša go rialo o tla ba le ge o tsebile gore o lamoletse lefase ge o ntšhitše diabolose ka ga dipelo tša bana ba batho mme wa ba tšhentšha ya ba bana ba gago wa ba tšhentšha ya ba bakgethwa ba pale gobane diabolose ke ena yo a fetišago maphelo a batho lefaseng ka go tsena ka gare ga bana ba batho mme ba fetša ba commita crime ba bolaya ba dia melato ya go fapana-fapana ya go šiiša nama ba utswetša ba bangwe ke ka mo ro tsena ka gare ga dipelo tša bana ba batho bao ba lego ka gare ga dikgolego bao diabolose a šitšego ba dirišitše bošaedi ba retologe go rialo ntate re ya go leboga re re le bawe e leng gore ga se ba tsene ka gare ga dikgolego bao diabolose a sa tlogo ba gapelela go ba tsenše ka gare ga dikgolego ke ba dibalo maphelong a bona mme ge ya ba e le ge ba tlo phela le magaga a bona ba thabile malapa a bona ba thabile le bongwana a ba thabile e le ge diabolose ka ba thule ka ga maphelo a bona go rapediša ba bohle ka moka ga bona ntate bao ba lego ka ga mathata ba ka gasitse tlhalotše ka ba dipetele ba ba lwago le ba ba dilo kgolegong rapediša gape